visible here. By work order, you mean actual work? I mean, well, we're looking at the planning part of MES, right? Um, if Yes. you if you could if you can give us an overview of how the whole program starts, like getting information from shop order from the customer order first, and then it will come to, and then what happened after that, so that I think we can follow better to figure out. Okay. So Thank first you. of all, orders are created in MES using the SCADA screen that Yorit made. I don't know if I can. Yeah, I think my internet connection is a bit poor at the moment, and it looks all a bit stuck in engineering view. I'm going to show you briefly the SCADA screen just to give you, so you understand and make a link between what is it that you create in SCADA and what you're going to see in the planner. Some issue with resolution. Kwan, can you maybe briefly show this part? Are you connected to the InTouch application? Yes, can. What you use the server? No, if you can share, if you're already connected to that MES interface, this one with the orders, maybe you can show the screen. And Okay. since Okay, mine one is, I will share. thank you. Can you see my screen? Yes. So in here, Kwam, you created some orders on the date 20, well, September 06. So these are, Sorry, Marco. yes. So, Can you request my request control my screen? requesting control is disabled by the company's administrator. Oh. I cannot request control. Anyway, there's a in this grid, you're gonna see a column order and its status on the left. Then the product, description, destination, and quantity. Well, the order, that's what we call a work order, and within itself, it has some batches. Depending on the quantity, it may have more than one batch for the same order. Once the order is created here and released and recalculated, it will be visible in our planning tool. These are orders only for the milling process, but there are also orders for the mixing process and the pelletizer process. That's what we take into account for the test of today. Maybe Kwam, you can briefly show us the mixing order, please.
Yes. Mixing order. Okay, you're mixing orders. Okay, yeah, that's it. So I think normally a message would come through Wei from SAP. It would create here some orders. Then some guys of GFBT have to mind to release the order and recalculate it. And then it will be visible in our planning tool. Marco, can I click and you explain again? I sample create work and you explain to my boss again. Yes, you Okay. can create a new work order to see what happens. Okay. I create mix one. Perfect. Mixer one. Marco, you can explain. Maybe 500 kilos.ผมอธิบาย เพิ่มแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เราสร้าง work order ก็คือเราแอดแล้วก็เลือกว่าจะไปผลิตที่ mix ไหนเบอร์อะไรนะครับเมื่อกี้แล้วก็ใส่ quantity ลงไป and when we create work order finish we will release Sorry, it's the one below to release. Yes, that's the one. I think. Kwan, Number. you said that I'm sorry. Kwan, you said that we choose which mixer to go to. It's not automatically. yes manual. Why? Marco. Well, can I think right now we're going a little bit out of scope. I think we better keep the focus on the planning tool, and this is more the URIT section to discuss. Can you tell me then what today's scope is so that I can understand what we're doing today? It's to show the planning tool, how to plan batches, how to well, it's to show that planning tool that we created in order to have an overview of the batches that are running and how to better plan your production. So right now, we're just showing how to create batches and where operators will create batches, and this is the interface. Once the batches are created in here, it will be visible in the planning tool, which is the let's say the center of the attention of today. So is it clear a little bit how this work, the creation of batches? I would my assumptions would be that the planning will create the work order requests, and then from that you transfer it into creating the batch for the mixer. Is that what you're saying? Yes, normally
the batches also, those work orders are that we see in the grid are, I think they should come from SAP or your ERP software. And I think they would be created in that case, if they're imported from the ERP software, they will appear here automatically. However, I think the recalculate action to make them appear in my planning tool has to be done manually at the moment. So once you see the orders that are here in the grid, it's important to perform a recalculate on the bottom of this screen. There's a button recalculate beside start. And I think that has to be done manually. If you excuse me just a second ตัวพี่ต้องเข้าใจอะไรผิดป่าววะ หมายถึงตรงไหนเลยคือตอนที่คือเรารู้ว่า ERP อ่ะมันรันชื่อมันเรียกว่าอะไรนะ MES ไม่ใช่มันเรียกว่าอะไรนะ MRP หรือว่า ใช่มันรัน MS มันรัน MS ERP มาใช่ป่ะเสร็จแล้วมันก็โอเคมัน MS MRP รันมาจากช็อปรันมาจากออเดอร์แล้วก็จะแตกเป็น SR ออกมาแต่ข้อเสียของวันนี้ของสิ่งที่มันเป็นอยู่อ่ะมันคือมันจะถูกตีออกเป็นเวลาที่มันไม่ค่อยเวิร์กแล้วมันไม่ได้บอกว่ามันเป็นเครื่องไหนเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ตะกี้เขาบอกว่าเขาเอาแผนมาจาก ERP เข้าแผนอะไรเพราะว่าพี่ต้อมมาเข้าใจว่าแผนน่ะมันจะเขาเอา customer order มาแล้วแผนมารันในนี้เราไม่รันใน MSMRP ตรงนู้นแล้วในมุมของ work order นะแต่ที่ตะกี้เขาพูดไม่ใช่เดี๋ยวถามเขาอีกทีก็ได้พี่ต้อมเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือจริงๆแล้ว scheduling มันคือแค่ customer order เฉยๆโดยที่ไม่มีอย่างอื่นเลยมีแค่ customer กับ order กับexpected delivery date ส่วนของ ERP ถูกไหมใช่ Okay, is it fine if I show the planning tool right now after the create? Yeah. Yes. Let's see, because I think there's some sort of, I think there's something that we're not clear about in terms of the scope and the ability of the program, but it could easily just be because we're talking about different things. So I don't know whether we should clarify that first, or let's see the program first and then we can clarify. I'm not sure what you think is best. Okay, so this program is just a visualization help to help your planner, your operators to plan optimally your batches, your production. This planner doesn't have any capability to start automatically batches. So your operator will use this tool just as an information. They will plan the batches, they will see how they're running, and so it should take into account also downtime. But for starting the batches, they have to do it again manually. So this is how it appears a little bit, just to give you an idea. There are different levels of order. This in brown is a sale order, and a sale order can have below itself multiple work orders, and a work order can have multiple batches. Here is also the order type: sale order, work order, batch. Okay. Another thing, so this is the order ID, which is unique, and batches have also, besides the work order, have the order in which they are created. So batch number 1, batch number 0, batch number 1, batch number 2.
And what else? So here's the duration. As you can see, here's the quantity in kilos. And here is the item, the material that you're going to produce in the work order or in the batches. You can have different types of visualization. Here we are looking at months, but we can also look at weeks normally. I don't know if it's updating. Yeah, here is in days, for example. It was already in weeks. We can look at hours to have it a bit bigger. Yeah. So you can scale it up to have a better overview. Here's a small information pop-up. Maybe I need to, sometimes it's necessary to perform a refresh with this button to load, but yeah, to better load the information from the database. So this provides some information regarding the colors. So if a work order or a batch is complete, for example, it will be showed in a gray color. If the batch is running, it will be shown in a green color. If it's in downtime, in yellow. If there's conflict, it will be shown in red. Conflict happens when two batches are planned on at the same time. Well, two batches on the same machine are planned at the same time. Okay, so these batches were planned some days ago. Yeah, around August, just as test. And now here we have a grid where we show the batches that are available to be planned. Maybe we can start with these mixing batches. We can try to plan them. After selecting a batch from the grid, you can just double click. Here, the total duration filled in here is just an estimation using a fixed parameter. So we have in MES a parameter that you may adjust if you want. And it's the machine production rate. We estimate it's just a mock value, test value. We estimate that your machine is able to produce 10 kilos of product every minute. Therefore, here's the total duration estimation. I've provided, however, I edited the code recently so that you can also fill in what you think is best, what you think maybe the operator knows that for 500 kilos, it will take, let's say, 2 hours. So you can fill it in manually and it will adapt the length of the batches. Okay, and now we can just plan the start time. Let's say we want this batch to start at 2 this afternoon. So this work order. Okay. Then we have to press import. Okay, and there we have our batch. We can zoom in a little bit. Yeah, you can see. In fact, it's 2 hours long. We can hover it just by hovering on the batch. You can see that the progress is 0%. It starts today it's meant to start today at 2 and finish at 4. And this is for mixer. I think mixer 3. Yes. Marco, I'm just wondering quickly. How does the work order planner knows that that particular batch is actually in progress? Would it go? I will show you later. When we start, when we activate the batch, when we start for real the batch, and there will be production, it will monitor
well, your machine have production counters that update regularly the quantity produced. I think. Correct me if I'm wrong, because this is based on your production counters. But Jorit gave me reassurance that you have them, and well, the progress is just how much quantity have you produced. It's meant to produce 500 kilos. If you produce 250 kilos, the progress will be 50%. Okay, so basically the SCADA will update the MES, and obviously the work order planner will update with the SCADA that way. Is that correct? Yes, exactly. Right. Okay. Awesome. This ties directly into MES. Okay. So if MES has the information, such as the produced quantity so far, and the total quantity to be produced, then we can show progress. All right. The fact that the batch is running, we can see that based on the status as it is reported in MES. And I'm assuming that depends on that we have to refresh the page so that it will be updated to at that particular time. Not necessarily. Sometimes updates are pushed from the server to the web page, so you don't have to refresh continuously. Sometimes it needs a refresh, especially for to show these orders in here. Well, to show this page, sometimes it takes it's necessary to refresh it, but normally the information in here is updated automatically. We will verify later when we start the batches, and okay, now we're gonna try to plan another batch. For example, again on mix 3. Okay, now let's say instead of 2 hours, we think this one is gonna finish in 1 hour. We're gonna try to plan this one at 3 in the afternoon. Okay, you see that here information has been, all the color has been updated automatically without performing a refresh. So now it is showing in red. The reason is we have 2 batches planned in a conflicting time slot, since they're running on both on Mixer 3. Here there's a conflict, so you may just shift them a little bit. Oops, something went wrong. Before we were 3, now we planned 4. Not reset. Oops. Yeah, my bad. Yeah, then I think we can just better move it around with this functionality. Still on 25th of August. Task or not? No, not yet.
Okay, here we are. Okay, so if we plan it just afterwards, but not on a conflicting slot, let's say it's so good, as you can see. I plan it. So yeah, this is a help, a visualizing help in order to plan batches without creating conflicts. Is this functionality clear? I think so, yes. Okay, I think you can also use this one, but you have to you need to mind to keep the same. So if duration is 1 hour in this case, when you move it using this pop-up, you have to mind to keep. Was it details? Try to move to. Okay, it's not editable. All right. Okay. Now I'm gonna plan just a few more orders. Maybe let's see what we have. Something. Something for the pelletizer, maybe. May I ask about the durations of the time to take for each work order on the list? That's being calculated by MES, right? Not ERP. Well, that's calculated by MES, but it's so this duration that you see here is just a very rough estimation. So you can also give it would to tune this at its best would be best if you give us an input about the production rate of your machines. Here we just estimated that every machine, for example, both the mixer, the milling, and the pelletizer, for example, we just estimated that they all have production rate of 10 kilos per minute. So to produce 5,000 kilos, it takes 500 minutes. To produce 500 kilos, it takes 50 minutes. It's just a very rough estimation. It doesn't have a lot of intelligence in it. So it's a manual adjustment. It's not, let's say you recorded from the MES in the part of mixings and pelleting, that what is let's say their average times it normally takes. Well, that's also something we do. For batches that have started already, we record a history of the duration. Yeah. And that parameter will be taken into account for future batches. Okay. So what you're saying is that in the beginning we'll set it up ourselves. For now, yeah. Yes. Okay. Yes. So we had no idea of the actual rates. So Marco put in just a number so he could show you. The idea is that when we go live, we get better, more accurate numbers from you. But those numbers will be updated with the results once we start running actual production. Okay. Yes. Understandable. Thank you. Are we able to choose whether we want to use our manual input on the production rate, or does it always has to be from past performances? Sorry, can you repeat the question, please? I'm just wondering because the planner obviously the work order planners obviously use the
estimations of how quickly we do produce that particular product. I'm just curious that if, let's say, we change a formula, as in change the structure of the formula inside the recipe, and that causes a pellet mill to run a little slower, can we actually choose? You always have this option. Okay. So you always can edit the duration manually in minutes. As I showed you before, this batch of 500 kilos was meant to take 50 minutes, but we filled in manually a duration of 120 minutes. All right. Okay. So, and while for this one, which is the same machine, same quantity, I decided just to show you to make a duration of 60 minutes. Okay, understood. So we can choose both. It's either can be done manually input or by historical data. Yes, this is a suggestion. If you don't agree with the suggestion, you may edit manually the value. Since I'm aware the suggestion could be wrong and could mess up your planning, I gave you this option to edit the total duration manually. Oh, okay. But the input has to be in time. Is that correct? Sorry? The input, manual input will always be in time rather than a calculation of, let's say, we think our production capacity is 15 tons an hour. How much are we producing? And then it's calculated for us. In the planner, the input is in time. However, the machines are not so many eventually, I think. It's maybe 4 mixers, 5, 6 palletizer, and so on. You may give us a list of the production rate, default production rate that you think are right, and we can fill them manually inside MES. So inside MES, there's a default parameter for every machine, and if you have can we change that? If you have an input, can we change that default parameter ourselves as well, Marco? I'm just wondering. Not at the moment. Not yet. Okay. Maybe it's something we can think about in the future. But as of now, well, there's an MES client, but right now only in-depth employees have access to it. Okay, understood. Thank you. Okay, just to show, I'm gonna plan now a milling batch. Yeah, let's keep it 500. I'm gonna plan it at 3. So as you can see here, the batches are overlapping, but since they're not on the same machine, there's no conflict. There's no conflict warning. So it's all good. If you have something on the milling, 6, no, nothing. 4. Okay. So is this part about booking batches, booking work orders and batches clear? Can I ask, like, from here, right? You can see there's a mix. Let's say the shop orders mix 3, the middle one that has the one that started at 2 p.m., right? And then you have 3 steps within it. I'm making an assumption. I'm sorry, I have a support call from a customer. I'm gonna get back very quickly to you. Sorry. Yes. Okay. What's the difference between the UO and batch? One, work order and it's always shop order ใช่ไหม
sale order ครับคุณต้อมถ้าในหน้าแผนเขาครับ So that's like customer order, right? And then it become work order, and then it become that work orders get subdivided into batch order, right? I believe that's correct, yes. Because sometimes you may have stock available to fill a sales order and you don't need to produce anything. You just need to load it. Okay, I understand. Marco, if we create same work order เหมือน same มาโคไม่อยู่ ไปแล้วเหรอไม่ เมื่อกี้ เขาไปรับ เขาบอกไง customer เขาไป เขาไปรับ customer แป๊บนึง ได้ครับผมจะถามนี่ครับคุณตัวเมื่อกี้ว่า ถ้าแบบว่า planning เราไม่ได้ดูอะไรหรือว่ามองหรือว่าจำไม่ได้อะไรเงี้ย สมมติเขาวางแผนพลาด เป็นคนละเวิร์กเนาะแต่ว่าเครื่องจักรเดียวกันเลือกเวลาเดียวกันอะไรเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็คอนฟ lict ไง เมื่อกี้เขาใช่ครับ ผมอยากเห็น เมื่อตะกี้นี้มันก็ขึ้นไงมันก็เป็นตัวสีแดงไง เหรอครับ อ๋อ แล้วก็คืออย่างที่เขาบอกไอ้ตัว work planner ตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นตัว execute ตัว work order แต่เราสามารถขยับในนี้ได้เพื่อที่จะต้องเข้าไปที่ตัวหน้าตัว work order ของมันจริงๆครับ เพื่อที่จะไปคอนเฟิร์มว่าเราจะรันอะไรตอนไหนยังไง เมื่อกี้เห็นคุณตัวถามอยู่ว่า เราขยับที่นี่เมื่อกี้ไม่กระทบกับ work order ที่เรา create บนMES ถูกไหมครับ ไม่คือถ้าเกิดว่าเรา create work order ไปแล้วมันรันอยู่มันแปลว่ามันรันไปแล้ว ในนี้มันก็จะบ่งชี้ว่ามันรันอยู่ถูกต้องใช่ปะ ใช่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดอัปเดตอะไรในนี้มันไม่ได้ไปกระทบตรงนู้นแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาไปใช้มันเหมือนกับว่ามันต้องดูหน้านี้เสร็จปุ๊บแล้วมันต้องเอาไปตรงอีกหน้าหนึ่งซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวตู้จะถามอยู่เหมือนกันว่าสมมุติเราแพลนในนี้เสร็จแล้วเราต้องไปทำอะไรในหน้านู้นบ้างเราจะได้มาดูว่ามันยากขนาดไหน ได้ครับ Actually, Benjamin, while we're waiting for Marco, I'm just wondering whether from this work order planner application page, because it doesn't exactly execute the command to actually process the plan, the work order that we are planning on this planner, how difficult is it for us to actually use this page to actually help us with the actual work order execution? The idea is that this application gives you a visual aid, and it will put for you the production orders in order of execution. So somebody at the line or somebody at the push button for starting the orders will have them in order as arranged by this tool. And this tool does that for you. So they can start them in order as proposed. And I do believe you have the ability to start them either manually or automatically one by one. Okay, so you can actually use this page to actually execute the generated work order that hasn't been executed yet. Yes, you can just line them up, and then it will update the visualized queue for the operator or for the one who is responsible for starting orders at your plant. I don't know if it's an individual operator at a line or if it's somebody from a central control room. That kind of depends on the production. In my view, for a blending line, it's different than for a palletizing line. So we can. It sort of depends on the execution, but this tool is integrated with MES, so it will update MES.
If you, for example, switch two orders and say, no, I'm going to do this on this line first, then the operator at the line will see that that order switches priority, and it'll move up in the queue, so it is organized or it is started first. All right. Okay, understood. So this will actually just update which work order at particular station should come up first, but it doesn't necessarily start that work. That will have to be done by the operator at the. That will have to be done by the operator, but all he has to do is follow the suggestion or ignore it. But then at that point, it is his decision. Now, if you tell us that an operator is not allowed to do that sort of thing, and he can only start in order, then we can lock that as well. That's a feature that we have. We can either leave it open or lock it. Okay, understood. Thank you very much. Okay, you're welcome. Okay. I'm sorry. I do hope Marco will be back soon. Yes, I'm back right now. Yeah. Oh, you're back right now. Okay. Yes. Go ahead, Marco. I think at this point, for the purpose of the test, maybe it's good to start this batch. So this batch is planned at 2. Let's say we have a little more time. We can try to start now. Kwam, can you do that from the InTouch from the MES SCADA? Pardon? Marco again. Could you please start this work order from the MES SCADA? Okay, can. Mix 3. Mix 3. Okay. The batch number 3. The batch number 3, right? Okay. Yes, of today. Okay, wait a moment.ใช่แบต3ถ้าไปปลด unavailable. And is this batch gonna run with real production, with real material, please? Because for the purpose of this test, would be best if you really produce something, so we can see also the progress. At the mixing now, I don't have raw material because I prepare raw material in the milling. At the milling. Yeah, then maybe we can start both. You can start both this mix without this work order without production, and maybe we can start the milling 6 with production. Is it fine? Yes, can. Okay. So first I start milling, right? The number 6 or the number 4? Half. This is also another visualization help. This is organized by machine type. In here, you see that is just order by ID, for example. Here we decided, however, to provide a visualization help organized by machine. So here it's organized by KT3 mix 03.
And we see that under the same machine, for example, there are two batches, the ones that we planned before. Then there are also the milling 4 and milling 6 batches. I think for certain cases, this can be a more helpful view. However, to plan the batches, to show the orders and do the actual import, that must always be done from here. This is just a further help. Okay, Marco, I already to start but the SCADA check sequence. So you started it? Milling 6. Yes, here we go. Yeah. There we see something. Yes. It's we didn't do a refresh, as you see, and it pushed it updated the color automatically. Progress is still 0%. But as long if some material is actually produced, we should also see some changes in the progress. Okay, when the batch is started, then you, for example, cannot move it. Yeah, you see here the warning cannot move a running batch or work order. So you cannot move it anymore around. But I have to say there's an issue in the software because it should update automatically the starting date. Okay, can you also start mixer 03, please? Kwan, is it possible for you to also start the mixer, please? Yes, wait a moment. Okay, thank you. Wait a moment, Marco, because Yes. now we transferring to mix. We transferring raw material to mix. Okay.
Marco, Yes. to me, mix T is an add premix, not a mix, not a mixing. Mixing we use mix 1 or mix 2. Mixing. Yeah, but here we are in the planner. We said we're gonna start a batch on mix 3. See? Ah. Yes. Can you change to a mix 1? So you want an order for mix 1, right? Okay, so here you have an order for mix 1, which is called mix 1 2209060001. Okay, I checking. 006 001
Okay, Marco, I already start mic 1. Okay. Okay, there we go. We have our mix one. Is it, do you know if it's running with production, with real product, this one? Running with product, with raw material. Okay. So we're gonna wait and see if progress comes in. I give my team scan QR code. Kwan, do you have an overview about the production that is happening? Sorry. If it's happening, do you have an overview if production is happening right now at this moment? Wait a moment. Okay.
And and do you know if the machine for milling 6 is actually stopped at the moment? Yes, I know. So yeah, as you guys can see here in the shares, am I still sharing the screen? Oh no, sorry. Can you see my screen? Well, if you see my screen 1 second, can you confirm that milling 6 is stopped once again? Because here I see in yellow color. Yellow color, as we said before, it's when the batch or work order is in downtime. So you see also information when the machine is not running at the moment. Okay. You can take control of the screen again.ปิดตัวไหนอีกเดี๋ยวพี่ดูสไลด์ให้เข้าไปขึ้นMy engineer checking this what happened
Hi, Kwan. I see that indeed the milling 6 has restarted, is back in green color. However, I think because of the stop and restart, there's a bit of an issue on my side, and the date has changed. So that's something that's a bit of a bug I have to fix. You think it's still possible to produce some material on that mixer one so we can show a little bit the progress of the batch? Also, what mixer? Yes. What mixer are you? What batch are you using? 609. I didn't see. I don't see any progress on the mixer. Can you give me some input here about what's going on? Yeah. Marco, I checking with scale 1. Yeah. About mixer 1, first we use scale 1. Okay, but can we have some production, or? And do you know more or less how long it takes to make some production?
If you can kind of tell us what's going on, I think yes. So for the that purpose would of the make you- test, I asked to make some production. So if some production happens on a work order, we should see some progress in the work order bar. So before your colleague asked me how comes it's 0%. Well, it was 0% because there was no product on that batch. So we now have planned a batch on mixer 1 of 5,000 kilo, but it's still at 0% because there has not been any production. Yeah, I would have liked to make some production in here so I can show you that the progress bar is actually working, and that can provide you a further help to plan your production. And we are waiting for that. Maybe in the meanwhile, do you have any thought? Do you have any opinion about this product? Or question? The product or the program? Yes. The program, right, Michael? You meant? Yes, indeed. Can I ask, when you first said that you get some informations from ERP, can I ask what information are you expecting to get from I just want to double check, because our previous issues with using planning of ERP was the fact that it seemed that, let's say if we have one customer ordered for 5 tons of feed, it cannot be carried out in one day, because somehow the setting in ERP would say you have to finish one work order before starting the other one, and it was the unit of time that was causing us some troubles. So I was hoping that within this planning and scheduling here within Dev, that you would get the customer ordered interface from ERP into here, but then in terms of planning of, okay, you see the products and you know where it needs to go, then it will be planned here of all the machines that need to be done. Of course, it wouldn't start the machine, but it would just tell us the plan. That was what I was imagining the program would do. So I just need to make sure how that works. Okay, so when I mentioned before the ERP, it was just to say that when an order is created in ERP, it will pop up in that order management that we saw before. I think one was, again, when he was sharing the screen, he was again in those screens where the order can be managed, can be released, can be created. So ERP will just create automatically a new order in MES. Using those orders, then when the data is inside MES, it is possible to plan it in here. The order will pop up in this when an order is released, will pop up in here in this list where you can select the order, and then you can start planning inside the grid. But the program will give us suggestions of let's see, because the order will come in just the final products, right? And the step within it to make the product, like the premix and the mixer and the pellet, those steps will be calculated and suggested the planning in this work order planner, right? So to make a final product, you need indeed different processes, but that's not going to be suggested in this program. This program only shows the single independent work orders. For example, here you have a premix. Here you have a smart premix. Here, this is a mix 1 is a premix. Mix 4 is just a mix. But the MES doesn't know at the moment the relations for the same product.
doesn't know which order is linked to what. So a pelletizer order is not linked to a mixer order in here. Benjamin, not necessarily. Then how can we make sure that things get done in the correct sequence if we can't see if there's, let's say, if there's no. What do you mean in the correct sequence? If everything is separated out independently, let's say if I have a customer order that needs to be, if the orders come Yes. on Monday and it needs to be filled by Wednesday, if I can't see the sequence in order to make sure that it meets the delivery date, then how do I know that I will not, first of all, fill up the bin unnecessarily, especially if the product is not regularly produced? Because I would have made an assumption that I have to say something maybe to add that can help you. So if I told you about the relationship, the hierarchical relationship, where here we have a sale order, and a sale order can have multiple work orders. So for example, if for a sale order, let's say you have to produce 5,000 kilos of a certain final product. Sorry, there's a lot of noise. Yeah. So if you have to produce, for example, 5,000 kilos of a final product, and for that final product, you need a mixing order, and then a milling order, and then a pelletizer order, as long as they are under the same sale order. You can see in the hierarchy here that will help you plan the production. These orders were created manually, and so this sale order was also created manually, and it always matches the work order. But it is possible that indeed under a certain sale order there are the whole list of work orders. So if the batch is created, if the whole sale order is created correctly, you're going to see here, let's say a pre-mixing batch, and then in sequence a mixing batch, and then a pelletizer, for example. So it does show all, because the sales orders typically is the customer order of the final products, right? And yes, so yes, indeed. It does give different layers, different hierarchy of the product, so that we can see when that finished products will be produced, right? Yes, in theory, yes. That's why that's the purpose of this view to. In theory, make me very worrying. Yes, but because right now we are testing and it's a bit hard to test. As you can see, we cannot, also that progress bar should work, but as long as we don't have production, we cannot really verify. Here it's again 0%, so it works in theory, because I cannot show you for real at the moment. Testing Will it also without a real case scenario, it's always hard, and I cannot, well, I think you want to see proof, not just promises, and at the moment yes, I can only show you promises on certain things. Okay. Also, so I can see that you can show that the orders can shows in months, in days, and in hours. And so normally the sales orders will indicate, like, it will come, let's say on Monday, and it needs to be done, let's say on Friday. So the planner will account for when it needs to be finished by, correct? No, that's not a feature. Not yet at the moment. I think your operator will know how to will know when the order must be finished, and he will plan manually according to it.
It does at the moment. This planner doesn't provide an indication about when a certain sale order must be finished. I think your operator looking at the schedule will know, okay, this batch is created on Monday, must be finished before Friday. And okay, I think he has the tools to plan it accordingly. Will we have the tools to be able to know that when that particular order should be finished by? No, it's at the moment, no. I think the person who plans it can maybe cross data between ERP, looking at the data, looking at the sale order in ERP, just mind the date where it has to be finished, and then plan in here according to that. Marco, do we receive the expected finish time on a sales order? Not yet. We may add it in the future, but it's not yet a feature. If we receive it from ERP, we can maybe show it in the Hoover or something. Yes, that could be possible. I think here it's possible that here I add a field like expected finish date, but it was not defined in the scope at the beginning, this feature. Yeah. When we talk about planning and scheduling, what our concern would be that first of all, we would like to optimize our machines. Second of all, we want to make sure that, you know, even though the product is being ordered ahead of time, let's say I ordered this Monday, I actually want it in a month's time, and then something that I order on the same day, but I want it for this Wednesday. The machine, I mean, the program should be able to differentiate what needs to be done first and when. And from our conversations at the moment, I feel like you are saying that it will not suggest when it should be produced. Am I misunderstanding? No, it will not suggest when it should be produced. That's something, that's intelligence that your operator, the person who plans the production, should have. We don't know when a batch should be produced exactly. We may know before what date it should be produced, but we cannot say. We don't at the moment. The software doesn't have the intelligence to say. Let's say the mixing batch must be produced today, and after that, we suggest to produce the pelletizer batch. That's something that the operator must know. We may provide indeed the tree where we show that, let's say the mixing batch and the pelletizer batch are under the same customer order, but we cannot provide a suggestion about which batch must be produced first. Obviously, the pelletizer batch must be produced after the mixing batch for the same customer order. But the software doesn't have yet that intelligence. It was not a feature required. Benjamin, I think we're gonna have quite a big issue on this. I'm sorry, I thought I got my microphone open, but I think I can understand that originally we did I don't think we expected the planning program to be able to suggest when we should produce. However, I think we have always insist that it should tell us that if any order is too late than what it should be done, it should notify us that it is too late.
So the expected delivery time, which we have in ERP, should be able to tell us if the plan that we made would not suffice to what the ERP actually wanted. Okay, that is a change. That is possible. I think we can make a sort of notification, or we can provide some information about the expected delivery date. Yeah, about the intelligence to suggest when a batch should be planned. That's a bit above our capabilities at the moment. I think it will require massive changes. Marco? Yes. Expected delivery date is one thing. Then you also have to take into account traffic. If it's an expected shipping date, if we can look at it very binary, like, okay, by this time it has to be loaded onto the truck and the truck has to drive off the lot, I think I agree. That's what we can do. If we have to account for traffic and trip times, then we're looking at a different program. No, indeed. It will be just a very simple information. Okay, this is the date, delivery date provided by ERP, and I will paste it in this visualization somewhere, and it will be, maybe I will add a warning if the planning goes over that expected delivery, but yeah, it will not take into account other factors. No, but I think you need to do slightly. I think you need to do slightly more, because if it goes over, it's already too late. Then there's no room to maneuver in. So you need to give like warning, 24 hours in advance, or 8 hours in advance, something like that. Also, when they plan it, when the batch is inside the planning and it is planned, it will pop up, let's say with a different color, it will pop up a warning, so the operator can plan differently, can act immediately. But of course, the order also must be added on the planning. If it stays here in the list, it will never be planned, it will never give that information. Maybe also here I can add a column about the expected delivery, for example. This could also help the operators. May I? This is, I think the expectation of Kunto and what I'm expecting is somewhat different, and that could be due to our own communications, and we'll figure out a way to adjust it. From what I can see at the moment, I know that it is a visualization and it has the ability to connect with the MES so that it can readjust the time that is required for the durations of its batching. But at the moment, from what Marco said, the capability of the program is less than typical MS MRP in ERP, which is, for me, genuinely concerning. But if it has, because of the lack of the intelligence that you mentioned, I think that there's two ways of moving forward. We have to get normal MSMRP from ERP, and let's see how it would be suggested here and see how it would really look, not by creating, so that we can see if what needs to be done can be done properly. Because, okay, I understand today it seems that you're showing me the features that, okay, the program can show the progress and you can see the adjust time. Thank you, Benjamin, for understanding that if we don't see when it needs to be delivered, then that wouldn't work. But I think if you're hoping for us to be able to adjusting when we should be producing, then that's pretty much MSMRP. That is already in the ERP, which is pretty much not working well for us. And that's pretty much why we are hoping to use your scheduling programs. And I can see that there's certain thing that is missing from, both the ERP and here, that maybe we can find the middle ground so that things can work easily for
Yeah, for we'll have to see. operator? We'll have to see. We feel that with this, we are delivering on what we had initially said. If your needs have evolved, or if there's something that you need, let's discuss and see what we can do. Okay. Okay. Let's be noted. And also, Juan. as I understood at the beginning, the scope of this work order planner was indeed just to provide a simple visualization, to provide information to operators when a batch should be started, and to provide simple planning capabilities, and also some information about real-time running batches or downtime batches. That was the scope I understood at the beginning. Also, I want to mention that this product was built, customly built for this project, and some other ERP products are built on a large scale, and we can adapt a little bit, but I also have to be honest, we cannot compete with with SAP, for example, about planning tools. SAP is a worldwide company and has thousands of employees on their project, and I think if we cannot compete with that, we cannot provide the same products. We are an MES where we provide MES and automation. This goes a little bit out of our scope. I think for its simplicity, it delivers what we thought it was accorded at the beginning. Okay. Okay. I understand the differences in understanding from both parties, and that's okay. We also have issues from just using ERP that it wouldn't just work by its own, because it wouldn't account the ability of each machine, and it wouldn't be able to kind of tell. It doesn't give us a visualizations in terms of, let's say if I was hoping to look at, okay, the work of mixer 1 alone in order to make sure the sequence is optimized, and I'm making assumptions that we can probably be able to see the planner of this mixer 1 to see if the sequence is there. Definitely possible. Those are basically just filters, so that's something we could provide. Yes, but I think we need to be able to see what is the interface that the ERP can provide. Yes, we can see what information the ERP can provide, and we can see if we take that as what is being visualized here, then what's the shortcoming of that, and then what may be the possibility of adjust in order to optimizing our work. I think that will be best. But of course, for today, the features that is currently available, we are more than happy to have a look. Okay. Do you mind if I translate that in Thai just a little bit, just to make sure that my team understand? Of course, no problem. Well, please go ahead. Thank you. Okay. ต้อมคิดว่ามันมีความเข้าใจผิดในความเข้าใจในสิ่งที่ต้องการต่างกันนิดนึงไม่ว่าจะทั้งของตัวและของต้อมเองก็แล้วแต่คือจากที่คุย planning ของปอมาเนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยมันมีปัญหาในมุมที่ ERP ไม่สามารถที่จะวางตารางให้เสร็จภายใน1 วันได้ด้วยข้อจำกัดของเครื่องจักรที่ถูกเซตไว้ในระบบของ ERP เองแต่ MSMRP จริงๆแล้วเวลาทำเสร็จแล้วมันจะส่งมาบอกเลยว่า shop order ในแต่ละ sequence แต่ละสเต็ปของการทำงานมันจะต้องเสร็จภายในเมื่อไหร่เพื่อให้ทัน delivery ซึ่งเวลาข้างในนั้นเนี่ยมันก็ถูกเซตไว้แล้วแต่ว่ามันวิธีการเซตเวลามันน่าจะไม่ถูกหรืออะไรสักอย่างเสร็จแล้วlevel ของ ERP มันมี2 level ถูกป่ะคะมันมี MSMRP กับ
อีกอันหนึ่งคืออะไรนะขวัญจำได้ จะ ไหม available planning ป่ะครับคุณต้น ไม่ใช่ไม่ใช่มันมี MSMRP MSMRP เป็นของเริ่มจาก FG แล้วมันมีอีกอันนึงมันมี MRP เฉยๆมันมี MSMRP กับ MRP เฉยๆที่ทำในเรื่องของ planning เสร็จแล้วถ้าถามต้อมนะวันนี้ถ้าต้อมอยากรู้ก็คือว่าถ้าเราเอา planning ของอันนี้อาจจะแยกนะคะถ้าแบบเรามี customer order เข้ามาใน ERP อะค่ะแล้วเรารัน MSMRP แล้วต้อมอยากเห็นว่าตอนนี้ MSMRP หรือ MRP ทั้งหมดเนี่ยของ Shop Order เนี้ยไม่ใช่ของ Shop Order ของ Customer Order เนี้ย ERP อะวางยังไงและออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนเสร็จแล้วถ้าเขา suggest มาแบบนี้แล้วถ้าเราบอกว่าเรา interface ข้อมูลนั้นเข้ามาในเนี้ยมันจะออกมาเป็นหน้าตายังไงคือตอนนี้อันนั้นคือสิ่งที่ต้อมไม่แน่ใจแล้วเพราะว่าถ้าณวันนี้อะถามว่ามันช่วยไหมมันช่วยนะคะก็คือเขาเอา Shop Order มาไม่ใช่เขาไม่เอา Shop Order มามันเป็น SO ที่จำพูดผิดตลอดเวลาเขาเอา Sales Order มาแล้วก็เดาว่าเขาแตกให้ว่ามันต้องผลิตอะไรแล้วเขาก็ให้เห็นสถานะว่าถ้า work order เนี้ยมันถูกสตาร์ทมันก็จะเห็นสถานะอันนี้คือเท่าที่ต้อมเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นว่าตามสถานะมัน progress ไปตามปกติไหมหรือมัน delay ไหมอันนี้ต้อมเข้าใจถูกใช่ไหมครับ เสร็จแล้วแต่มันไม่ได้ดูเลยว่ามันควรจะเสร็จภายในเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าฟาร์มไก่พันออเดอร์อาหารมาล่วงหน้าออเดอร์ส่งมาวันจันทร์แต่ส่งมาล่วงหน้าสำหรับเดือนหน้ากับของที่ส่งออเดอร์มาในวันเดียวกันแต่สำหรับพรุ่งนี้ต้อมยังไม่แน่ใจว่าเขาทำให้มันเห็นความต่างของซีเควนซ์ของการทำงานได้ไหมคือณตอนนี้ครับสิ่งที่คุยกันไว้ต้องจริงๆสิ่งที่คุยกันไว้เลยก็คือว่าไอตัวแผนที่ส่งมาเนี่ยโอเคไอเรื่องวันที่จะต้องส่งสินค้าเนี่ยอันเนี้ยจะต้องอยู่ในนี้อันนั้นเคยคุยกันไว้จริงนะครับทีนี้เนี่ยเวลาที่ planner จะต้องวางแผนเนี่ยจริงๆแล้วคือเขาจะต้องเอาออเดอร์เข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเคยคุยกับเขาที่อยากจะให้ทำได้คือว่าเราต้องการที่จะให้มันวางแผนเบื้องต้นในเชิงของที่ว่าใช้ตัว wanted delivery date เนี่ยเป็นตัวตั้งแล้ววางแผนย้อนหลังขึ้นมาให้เราเห็นว่าถ้าเกิดเราวางแผนแบบนั้นเนี่ยมันมี conflict อะไรบ้างอันนั้นคือจริงๆคือสิ่งที่เคยคุยกันเอาไว้ตอนเมื่อ2 ปีที่แล้วเลยนะครับผมแล้วถ้าตัว planner เนี่ยค่อยมา adjust อีกทีนึงว่าพอมันมี conflict เยอะขนาดนี้เราจะต้องทำยังไงต่อต้องถามง่ายๆก่อน MSMRP กับ MRP ที่มีข้อมูลเวลาเรารันนะคะมันอินเทอร์เฟซเข้ามาได้ไหมเอาอย่างนี้ไม่เป็นไรคือสิ่งที่เขาทำมาถ้าบอกว่ามันตรงกับสิ่งที่เคยทำก่อนหน้าแล้วบางอย่างที่มันควรที่จะทำได้ก็ต้องเป็นแบบนั้นไปก่อนเพราะอย่างน้อยอย่างนั้นเห็นแต่สิ่งที่ต้องอยากรู้แล้วคือข้อมูลของ ERP ปัจจุบันที่ถ้าแบบเอาง่ายๆออเดอร์ของฟาร์มมาถ้าเราจะนั่งมาไล่ดูออเดอร์ว่าแบบจะต้องทำอะไรเสร็จภายในเมื่อไหร่หน้าตาเป็นแบบไหนต้อมอยากเห็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นวสันต์ไปเอาอันนั้นมาให้ต้อมดูขอไม่เกินอาทิตย์เนี้ยไปเอาออเดอร์ฟาร์มที่มีในปกติแล้วก็รันทบที่ออสไม่ได้รัน MSMRP แล้วใช่ไหมพอไม่มีปอหรือยังรันอยู่คะยังรันอยู่ครับงั้นก็เอา SR ค่ะที่มันถูก create ขึ้นมาหลังจากรัน MSMRP มาขอดูหน่อยว่าแบบข้อมูลมันออกมาเป็นแบบไหนแล้วเดี๋ยวในส่วนของเราเพื่อที่จะ adjust ค่อยมาดูแบบนั้นละกันเพราะว่าโอเคต้องเข้าใจว่ามันมีความต่างในความเข้าใจอย่างมากซึ่งโอเคถ้าเราจะต้องเสียเงินเพิ่มก็ต้องเสียเงินเพิ่มแต่ว่าต้องหาทางแต่โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยที่สุดการที่เขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะคำนวณย้อนหลังให้ได้มันต้องไม่ได้กลัวเท่าไหร่นะเอาจริงๆแล้วคือเพราะว่าจริงๆERP มันคำนวณให้ได้เพียงแต่ว่ามันต้องเอาออกมาให้เห็นให้ชัดๆแล้วก็ถ้าคนหน้างานที่ทำ planning หมุนได้มันก็ยังพอไหวซึ่งเท่าที่เห็นคือมันก็หมุนได้
แต่ว่าถ้าไม่แบบมันแล้วถ้าอย่างเงี้ยคือเอาช็อปออเดอร์มาเฉยๆมันจะไม่พอไม่ใช่ช็อปออเดอร์คัสเตอร์ออเดอร์เพราะตอนนี้เขาเอาแค่คัสเตอร์ออเดอร์มาเฉยๆใช่ไหมกับจำนวน ใช่ครับใช่ครับผม นั่นแหละเขาเอาเราอินเทอร์เฟซเขาแค่เฉพาะ customer order เฉยๆไม่ถ้าดูอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วโอเคOkay, I think I have made it clear. Okay, Benjamin, Marco, I understand the difference and Kun Tua and Kun Fan will adjust accordingly to the requirements and whatever we have in terms of further requirements and the possibility of adjusting. I understand that it cannot be done straight away, and if we can adjust, there will be additional costs, which I totally understand, and that will have to be talked about later. So at the moment, since Kun Tua knows the requirement for work order planners more than I do, it seems, because I think he was the one who talked at the time. Then yeah, Kun Tua will have to be the one looking at this then. Okay. ใช่ไหมตัวครับได้นะครับเข้าใจอันนี้ไม่ได้มีปัญหาเลยครับ Yep. Okay. That then yeah. What I was asking my teams that we were gonna do after this is that we are going to, because we run planning through ERP as well. At the moment, I can see that you probably only interfacing the customer orders and then shows the planning accordingly. I will see if we can go further, that if we can take the plan order, from ERP it will call shop order request, so that would be a work order request, a request work order, and we see that if after we agree on this and if we want to go further, can we interface that in instead and use that as planning, and that might help with visualizations as well as adjusting the time to make sure delivery and everything can be done on time in the correct order better, which I think is possible. Yeah. Hopefully. Okay. So there is still possibilities with this tool. AI is not part of it, but filtering and being more selective and using more information to optimize the use of a single line, that is definitely possible. Mapping against an expected shipping date, that's also very much possible, with even time in advance. So Okay. we can look at the start and say, look, you're going to have to start moving on this within the next 8 hours, or you might miss your shipping date. Okay. And the Okay. other features that I wonder if it's already there is the fact that there's a contamination groups across different type of feed, and if that's into account with this. I have to take a rain check here. I'm unaware of the current delivery. I don't know if contamination has been delivered to you or not. There was a small draft about doing some contamination. There's a contamination check for sure in the SCADA screen. When batches are started or released, there's a check on contamination. However, I'm not sure if it's if you also want it in here. In the SCADA should be working in the SCADA mess. If you want it here, I think there's some further work to be done. Okay. Okay. How should we proceed for today? Is there anything else that you would like to let us have a look?
Well, I would have liked to show you how the progress work and the progress on the batch work, and also how to show you that batches in downtime are extended. So if the batch is meant to take 2 hours, but it is in downtime, the time starts to add up, and it will also move the next batches. But yeah, we've not been able to start the production, so should yeah, we resume some other times and have a better setup? Yes, maybe it could be possible. How about we get Kwan to arrange another meeting? Kun Tom. Sure. Yes, that can work well. And then we'll try to go through as much as we can before that meeting, so that we can kind of make sure that everything actually progress along as it should be. Also, I think I just want to clarify a little bit, Marco, that I think we also expect that for contamination and how that will work with mesh and in the work order scheduling is that it should also be able to tell us that, I mean, if we are running to work order consecutively, and if those shop order requires a flush, then the flush should also be shown in the scheduling. Okay. So the cleaning of the work order for the cleaning in between the product work orders should be displayed on the scheduling also. Okay. Or either that, or it would just have to tell us that it is not possible to run this schedules because there's a contamination in the scheduling. So for example, if you have a batch with antibiotics in the mixer, then you need to run a flush before running something else, is it? Yes. Yeah. And in the work order scheduler, it should tell us that that's not possible. You need something in between. Okay. Yes, that is possible. It is. I think it is already done indeed, as I told you, in the SCADA. But I think it's a feature we can add in the. We can further add in the scheduler. Okay, that's good to know. Thank you. There's the possibility. Yeah, we have. I would prefer if you can put it on paper and provide a further description of your requirements, and we can also proceed from there in a bit more organized and official way. So you can mention this contamination thing to be done, the expected delivery date. Okay. And then, yes, I guess we'll provide a quotation for that. Okay, sure. Well, I'll definitely make a more of an official approach to let you know, and then we'll work from that. Thank you. Okay, perfect. Thank you very much. Okay, so we'll set up a new meeting again, and then we can talk about, okay, if we want how we should proceed, and make sure that any other features that you would like to show, it is well prepared before that. That sounds like a plan? Yes, I also have to mention that in the next weeks I'm quite busy. If you can plan it in advance, maybe 3-4 weeks in advance, it's better, because I don't really have much time in the next weeks.
Okay, understand. Thanks for understanding. No problem. We'll give you a couple of days, maybe in 2 weeks time, and then we can work from those 2 weeks time to another 2 weeks, and then we can find out if we can match our schedules. Okay, yeah. Okay. Excellent. Great. Thank you so much for your help today. I apologize for the misunderstanding, but I think we can definitely adjust and work forward together. Okay, yeah. Okay, thank you. We're gonna work Great. together. Yeah. Yep. Okay. Thank you so much. Okay. Bye bye. Thank you. Have a good Bye. day. Thank Thank you. you. You too. Thank you. Bye. Right, thank you. ครับยังอยู่ในนี้อยู่ปะ อยู่ครับคุณตัว เดี๋ยวตัวจะส่งอีเมลไปนะในเรื่องของตัว contamination ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ควรที่จะต้องอยู่ใน planning อยู่แล้วอันนี้ในมุมมองตัวนั้นจริงๆแล้วมันต้องอยู่ใน planning อยู่แล้วซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราเคยคุยทีนี้เนี่ยตัวแค่ไม่มั่นใจว่าตอนที่เราทำเรื่อง planning เนี่ยนอกเหนือจาก document ที่เราดูกันวันก่อนมันมี document ไหนที่มันเป็น requirement ที่ชัดเจนกว่านี้ไหม ไม่มีเลยครับคุณตัว แต่มันก็แค่คือแต่จริงๆแล้วในใบสั่งซื้อเรามันมีว่าเนี่ยสิ่งที่เราซื้อมันคือ Advanced เรื่องนี้ Planning ถูกต้องใช่ไหมเป็น Advanced ใช่ครับ Planning ถูกต้องใช่ป่ะ ใช่ใช่แต่ว่าแค่คือตอนเก็บ requirement เรื่องนี้คุณตัวเราด้วยความที่พวกเราไม่รู้ แต่ว่าไอสิ่งที่คุณต้อมกับคุณตัวพูดที่คุณต้อมบอกว่า contamination บน schedule planning อันเนี้ยคุณต้อมพูดจริงจำได้แล้วก็ sequence อะไรลำดับการผลิตตรงนั้นนะครับของออเดอร์ตรงนั้นเราพูดถึงเรื่องนี้เราคุยเรื่องนี้กัน คือไอ้ลำดับการผลิตที่เราคุยกันมันเป็นแค่ลำดับเฉยๆว่ามันทำได้มันทำได้ตรงหรือมันทำไม่ได้ตรง แต่มันไม่ได้ถึงที่ขั้นคุณต้อมไปมองว่าแบบมันคือจริงๆแล้วตั้งแต่แรกเลยตัวจำไม่ได้จริงๆนะว่าเราคุยว่าแบบมันจะต้อง suggest ให้ได้ว่ามันต้องผลิตเวลาไหน อันนั้นเราคุยกันนะคุณตัวเราคุยกันว่าจะบอกไงเราคุยกันว่ามันจะต้องมาดูพวกสถานะเครื่องจักรเราให้ได้ ประเมินแคปให้ได้อะไรเงี้ย แล้วก็มา แต่ว่า utilize ปัจจุบันเนี่ยมันก็ประเมินแคปได้ถูกต้องใช่ป่ะแล้วก็มันก็ทราบ schedule เรา ใช่ ใช่ป่ะ แต่มันเป็น ซึ่ง เป็นแมนนวลอยู่นะคุณตัวตอน ไม่ตัวเข้าใจว่าตอนนี้มันคือแมนนวลแต่ตะกี้ที่คุยกันก็คือว่าก็เหมือนกับที่เบนจามินบอกมันมีสิ่งที่จริงๆแล้วมันจะต้องทำให้ได้มากกว่านี้ คือไอ้ของปัจจุบันมันไม่พออยู่แล้วอันนั้นเราเข้าใจตรงประเด็นของตัวก็คือว่าจริงๆแล้วเราไม่เคยคุยกันถึง AI ในเชิงที่ว่ามันจะต้องคำนวณมาให้หมดเลยว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรบ้าง อันนี้ไม่เคยคุย ตอนนั้นยังไม่เคยคุยใช่ครับ แต่สิ่งที่คุยกันก็คือว่าโอเค you work schedule ไอตัว planning อันแรกสมมุติว่าเวลาที่เราส่งออเดอร์ของลูกค้าไปให้เมสแล้วสิ่งที่เมสต้องทำให้ได้ก็คือว่าวางแผนจาก expected delivery time เข้าใจความหมายตัวใช่ไหม ครับคุณตัวครับ ของแต่ละ sales order เพื่อให้ planner มาทำ mapping อีกทีหนึ่งว่าจะต้องทำ mapping ยังไงมันถึงจะทำงานได้ดีที่สุด ถึงจะทำให้เราว่าถึงจะบอกเราว่าเราจะส่งของได้ทัน อันนั้นคือในฝั่งของ planning ใช่ป่ะส่วนในฝั่งของตอนที่มัน execute แล้วสมมุติมี delay อะไรมันก็จะต้อง shift order นั้นที่กำลังทำอยู่ออกไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเสร็จ แล้วทีนี้หน้าที่ของ planner ก็คือต้องเข้ามาดูว่ามันมี order ตัวไหนมัน conflict ที่มันจะเกิด conflict ขึ้นจากการที่ไอตัวหนึ่งมันเสร็จช้า อันนั้นคือสิ่งที่จริงๆแล้วที่เราคุยกันเอาไว้ อันนี้คือในมุมมองตัวนะเท่าที่ตัวเข้าใจนะ ถูกครับคุณต้อมอันนี้คุณตัวอันนี้แหละคือสิ่งที่เราคุยกันไว้ประมาณนี้เลย ซึ่งมันเหมือนกับไอ้สิ่งที่คุณต้อมพูดตัวว่ามัน แต่ว่ามันเหมือนกับจะเยอะกว่าสโคปนิดนึงแค่นั้นเองซึ่งจริงๆแต่ตะกี้ตัวก็คุยกับคุณต้อมไปแล้วแหละว่าเฮ้ยจริงๆมันเป็นแค่นี้นะที่เคยคุยกัน
contamination เนี่ยตอนแรกผมเข้าใจแกทัก แต่ หาผม contamination ต้องอยู่ในนี้ อ่า ใช่ contamination อยู่ในนี้เพราะเราเคยคุยกันไปแล้วตั้งแต่ต้น ใช่ ทีเนี้ยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ถ้าเกิดมันมีปัญหาจริงตัวก็ต้องคุยว่าแบบเฮ้ยอันเนี้ยจริงๆเราเคยคุยกันแล้วเราบอกปุญญาไปแล้ว ครับ ดังนั้นเนี่ยคือมันก็ต้องทั้งสองฝั่งก็คือว่าไอ้ตัว requirement ที่ชัดเจนของ planning เนี่ยมันไม่เคยมีใครมาขอเก็บ requirement กับเราในเรื่องของ planning เลย ครับ ดังนั้นมันก็ต้องคุยกันว่าแบบเนี่ยมันไม่มียูก็ไม่เคยมาเก็บ requirement ไอนะในส่วนนี้ก็ไม่เคยมี sign off กันเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย planning ทำอะไรได้บ้างยกเว้นคุยว่าเนี่ยเราสั่งซื้อ advanced planning ไปจบแค่นั้นเอง ใช่ครับตรงนี้งั้นตรงนี้เรา ตอนนี้ก็คือเขาขอกลับไปประมาณอีก2 อาทิตย์ใช่ไหมครับคุณตัวทีนี้เราจะให้เดี๋ยวกั๊กเช็คกับเบลนิดนึงว่าคุณต้อมว่างอีกทีเมื่อไหร่ เบื้องต้นมาโคเขาจะว่าอาทิตย์เนี้ยหรืออาทิตย์หน้าเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะยุ่ง ครับ นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวก็เลยบอกว่าโอเคได้อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะส่งวันที่ไปอีก2 สัปดาห์ก็คือตั้งแต่สัปดาห์ที่เริ่มของวันที่19ครับ นะครับแล้วกั๊กลองดูว่าตั้งแต่วันที่19ยาวไปถึงวันที่8 October เนี่ย ครับ คุณต้อมว่างวันไหน ครับได้ นะค ค รั รับ บคุณตัว เพื่อที่เราจะได้ส่งวันว่างของคุณต้อมไปให้เขาว่าเนี่ยมันมีวันที่ทั้งหมดเท่านี้คุณอยากจะคุยวันไหนคุณแจ้งเรามา ครับทีนี้คุณตัวเมื่อกี้มาโคหรือว่าเบนจามินเนี่ยเขาเข้าใจโจทย์เราเนาะที่คุณตัวกับคุณต้อมแจ้งเขาเมื่อกี้หรือว่าที่ผมถามนี้เพราะว่าเฮ้ยถ้าเขาไม่เข้าใจเนี่ยผมอาจจะเขียน requirement ไว้อะไรเงี้ยแล้วเพื่อคุยกับเขาแบบนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ถ้าคุยกันครั้งหน้าก็ยังนึกภาพไม่ออกเขาจะเอาอะไรมาคุยกับเราอีกครับเท่านั้นเอง คือเขาแค่จะเดโมแล้วรันให้ดูว่าจริงๆแล้วเวลาที่มันเดิน production จริงๆแล้วมันเป็นยังไงไอ้ส่วนของ requirement ในเรื่องของความคาดหวังของตัว scheduling ที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวตู้จะระบุลงไปในอีเมลเรื่องหลักๆมันมีเรื่องของว่าแบบเฮ้ยเนี่ย expectation ของการทำหลังจากที่มีที่มี expected delivery date แล้วเนี่ยเราต้องการอะไรบ้างเพราะไอ้ expected delivery date ของเราเนี่ยจริงๆแล้วออเดอร์ของเรามันไม่ได้ถูกกำหนดเป็นถึงขั้นคือใน ERP มันมีเวลาถูกต้องใช่ไหมครับใช่ครับแต่ข้อเสียของ ERP ที่เป็นเวลาเองเนี่ยมันก็ไม่บอกว่าต้องส่งภายในกี่โมงใช่แต่มันมี ดังนั้นdelivery date คือเซลล์ออเดอร์มันมา8 โมงเช้าทั้งหมดถูกต้องใช่ป่ะซึ่งอันนี้จริงๆแล้วมันถ้าเกิดว่าเราเอาข้อมูลนี้ไปให้เขาเนี่ยจริงๆมันใช้ไม่ได้ถ้าเกิดเป็นถึงขั้นเวลาเลยนะแต่เป็นถึงขั้นวันทำได้เพราะตะกี้เนี่ยเบนจามินคุยว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดลูกค้าเขาต้องการของเวลาเนี้ยคือทางระบบของเขาเองมันต้องบอกเราเลยนะว่าภายในก่อนล่วงหน้า24 ชั่วโมงหรือ8 ชั่วโมงว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าออเดอร์เนี้ยถ้าเกิดยูไม่ทำอะไรเลยเนี่ยยูจะส่งให้ลูกค้าไม่ทันครับเก็ตใช่ป่ะครับแต่ว่าใน ERP เรามีwanted delivery date อยู่ก็คือวันที่เขาต้องการวันที่จริงๆใน ERP มีทั้งแต่วันที่แล้วก็เวลาถูกต้องใช่ป่ะครับอิชชูของเราคือว่าลูกค้าที่เปิดมาให้เราเนี่ยไม่ได้ระบุเวลาระบุแค่วันถูกครับคุณตัวดังนั้นจริงๆแล้วที่ตัวจะคุยตัวก็เลยจะคุยแค่วันตัวไม่คุยเรื่องเวลาน่าจะละเอียดไปคือกับข้อมูลที่เรามีมันละเอียดไปถ้าเกิดฟาร์มก็ให้ถึงขั้นเวลาเราได้ชีวิตมันจะง่ายกว่านี้เยอะอยู่แล้วแต่ว่าผมว่ามันจะไม่ยืดหยุ่นมันถูกมันก็จะไม่ยืดหยุ่นมันก็จะแบบเป๊ะมากอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็พูดยากนิดนึงแต่ก็อย่างที่ว่าแหละเราก็เลยจะใช้ตัววันเป็นตัวกำหนด
โอเคครับงั้น นะ ผม ครับ เข้า คือ ใจ สองเรื่อง ครับ หลักๆที่ตู้จะระบุไปในอีเมลมันจะมีแค่นี้เอง ก็คือว่าตัว requirement ในเชิงของตัวcontamination contamination กับตัว ครับ delivery time ว่าแบบออเดอร์มันต้องเสร็จภายในเวลานี้ ซึ่งตัว scheduler อะมันต้องบอกเราว่า ถ้าเกิดยูวางแผนแบบนี้ มันทำไม่ทัน ครับ นะครับ โอเค แต่มันก็แค่น่าหงุดหงิดว่าแบบมันก็ไม่เคยมีใครมาเก็บ requirement ตรงนี้เลย เราถามนะคุณตัวเราก็ถามปุญญามาตลอดนะ ใช่ ปุญญามันก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นเดี๋ยวคุณทำสกาด้าให้เสร็จก่อนถึงที่เขาตอบเรานะทำสกาด้าให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวอันเนี้ยมันจะมาทีหลัง ใช่ถูก เขาก็เบรกเราประมาณนี้ตลอด ซึ่งเดี๋ยวตู้จะพยายามระบุไปในอีเมลแหละแล้วว่าจริงๆแล้วไอ้ตัว requirement ตรงนี้มัน มันเกิดอะไรขึ้น แต่โอเค ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตัวอีเมลแล้วเดี๋ยวตัว CC คุณกับเดี๋ยวตัวจะเขียนถึงมาโคกับคุณ แล้วเดี๋ยวตัว CC คนอื่นๆเข้าไปอยู่ในนี้ ครับก็คุณตัวใส่เบนจามินแต่ใส่ปีเตอร์ได้ด้วยนะครับเพราะปีเตอร์เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะประสานงานคือแทนระหว่างนี้ด้วย โอเค ได้เดี๋ยวผมใส่ปีเตอร์ไปด้วย ครับ เดี๋ยวผมเขียนถึงคุณกับมาโคแล้วผมจะ CC ปีเตอร์กับเบนจามินแล้วก็ คลิป คริสด้วยใช่ไหม ใช่ครับคลิป แล้วก็คุณต้อมแล้วก็พี่ออสอยู่ในนั้น โอเค แต่ว่า ครับ ถึงแม้ว่าตัว scheduler เรายังทำไม่ได้ครับพี่ออสยังไงตู้ก็คิดว่าเราก็ ถ้าเกิดว่าเราผลิตได้เมื่อไหร่ปุ๊บเราก็จะ manual ผลิตไปก่อนนะครับ ครับผม อันนั้นกักเข้าใจนะ เข้าใจครับคุณตัว โอเค เพราะตอนนี้ ได้ เราผลิตได้แล้วล่ะคุณตัวเราสร้างเวิร์กได้เราผลิตได้แล้วตอนเนี้ย แล้วตะกี้ issue ที่เจอที่มันเดินไม่ได้นี่มันเป็นเพราะอะไรเหรอ หลายตัวเลยคุณตัวอยู่ดีๆสไลด์น้องบอกมาสายไฟสายลมอยู่ดีก็หลวม สายลมเมื่อวานไอ้ทีมวิจัยก็ไปร้อยท่อใหม่ครับคุณตัวก็เลยยังไม่ได้ตรวจสอบกันครับ สไลด์ก็เลยไม่เปิด ครับ ผมก็เลย ก็แจ้งพี่ต้อมหน่อยครับว่ามีปัญหาค่อนข้างเย แล้ว อะ ก็มาเจอดิสชาร์จแล้วก็มาเจอทรานสปอร์ตไม่ได้มาเจอฝุ่นน่าจะเกาะไฮเลเวลอยู่ครับตัวก็ดิสชาร์จไปไม่ได้อีกของก็เลยคาอยู่ตอนนี้ แต่ฝุ่นเกาะ high level มันไม่น่าจะทำให้มันมีปัญหาป่ะเพราะว่า high level หรือว่า low level ตัว level switch ของเรามันเป็นตัว vibration ไม่ใช่เหรอ ไม่มั่นใจครับตัว ผมไม่มั่นใจในตัวอุปกรณ์เหมือนกัน แต่ว่ามันโชว์ทางไฮมาเลย เก็บปัญหาของวันนี้ไว้แล้วก็เอามาคุยกันวันมะรืนใช่ป่ะ ได้ ไม่ใช่วันเสาร์ วันเสาร์ครับใช่ครับ นะครับ ครับคุณตัว โอเคครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณตัว ครับสวัสดีครับ